Me a ungil ita sils e Salvador, kom tirka el teru el di ngar tiang. Sola e ak di soak el nguu tia el techall e kid a rechad er a Belau el rokui me ak kmal lmuut el ousbech a Dios er tia el beluad er a Belau. Ungil beluu e ungil a rechad el ngar er a chelsel. Chelecha el odechesong ak ngar tiang e ngak a mla ngar tiang. Me a kumdasu e kemiu el chad el kuk mo sebechiu el orrenges er tiang a kuk medengei el uasei ak mla ngar tiang er a ta el taem, e uluuchais a ikel betok el tekoi el ngak a melatk el mo mengetmokl er a Olbiil er a Kelulau. Ng di me sa dodo usus el mo er tirka el merredeled, a Ibedul me a Reklai me a Rubekul Belau me a Remechesil Belau el rokui me a Bilung me a Ebil Reklai me tirka el rokui el Mechesil Belau er a Belau me a lemesaul el omecheliu er a delengchokl. Dirrek el doureng a sulir a rebek el ngelekel Belau, ngar Belau me lmuut er a ikrel Belau. Kom kmal mesaul er tia el techall el mo sebechiu el kuk rongesii tia el kedeb el ulengulek e ongtik el mer kid a chad er Belau el rokui. Me chelecha el odechesong ak ngar tiang e ua ikel kulekoi ak kmal di olengit a ngeso er kemiu e sel number er kid er a ballot a number 6. Me a ikel bla ledu ngka el rubak, number 6 sei kid a number er ngak er a ballot. E a ngklek a John B. Skebong, me kede osiik er ngii sei kid a number 6. E sei kid a obo er ngii e ke metik er a ngklek. Me ak di mo meketakl er sei kid el number er ngak, ng di chelecha el taem ak di soak el lmuut el mo melekl a ikel uchul me ak melatk el uasei e semeriar el mo er a Olbiil er a Kelulau er tia kid el ongeteruich el Olbiil er a Kelulau, le kumerang el uasei tia el ongeteruich el Olbiil er a Kelulau a tia a locha kot el mo meringel e klou a ngerchelel el government el bo desiseb er a chelsel. Le ng betok a ikel dirk teleu e kirel kedmekill. Me a ikel domdasu el uasei ng kired el, a ikel president er kid a kmal uasei kede improve a urest, a ikakid el urest, e kired el mo kmak el rokui a omes. A Belau a bla de preserve a ikel klebekelel Belau a bla de kedmokl. Me a kumerang el uasei ng mla mo ungil. Ng di chelecha kid a kired el kuk improve a ikel urest. Me sel bo de improve, e a ikakid el okiu sei kid e ak uasei a uchul me ak kmal semeriar el mo er a Olbiil er a Kelulau a di soak el mo teloi er tir. E dirrek el mo obengkel a president me a melai a uldesuel el kirel a ikal llach el dousbech er a beluu er a Belau, bebil er ngii el mla mo taem, e taem el kired el omes, e sumechokl, telkib el mo kora ua di uasei ng mimokl a teletelel, or e ng ua kede ousbech er a term el mimokl, kede ousbech er a term el uasei ng mo beot. Oi, me ng mo sebeched el mereched el kudmokl a ikakid el telemall el domes er chelechang. Sel domes e Salvador, me kemiu el bek el chad el orrenges er tia el radio er chelecha el taem, me a ngar er a TV. E ng omuchelel Belau a mla merael el mo osiu. Oi, ng kirel kedmekill, aika el omoachel, meklou el omoachel er a rua Ngermeskang el mo er a rua Ngerdok a mla merael el mo osiu. Ng kirel kedmekill. Aika el taoch el uchul e ng mlirurt a mle mesisiich a berius er ngii a mla mo betok a dengit el ngar er ngii me ng dirrek el kedmekill. Me a keburs a mermang er a kerker me a ngikel a mla merael el mo cheroid er a kerker. A bita er a keburs, el ng medekta er tia el milkolk el keburs el mermang. Me ng aikakid a kumes e ng kirel diak el beot el tekoi, ng kired el mo chedecheduch me a rubekul Belau me a regovernor er aika el ta el state e mo muchel er a ureor el uasei kede mekerang e omes aika. El lsekum a kumerang el uasei a lsekum ng diak e bo domuchel er a ureor el chelecha el mengedmokl aikang e a ta er a taem e aika el omoachel er a Belau a mo dibus. Chelecha el taem e ng betok er aikakid el mle mekekerei el omoachel er a ngar er a mong el se er a kim dirk mo chad er a boes. Chelecha el taem aike dibus. Ak mo kede mong e ng diak aikakid. Aikakid a dirrek el betok el meklou el kedmekill el kirel a beluu er a Belau. E ngii Salvador a kmal betok a kirel, domes el kirel a beluu er a Belau. Kumerang se tia kid el ongeteruich el OEK me a ongeteruich el constitutional government el bo er a chelsel a mo klou a ngerchelel. Ngak a kmal di beches el ouchais er kemiu se ngak a kmo kom kongei me ak mong e ng locha diak bo meruul a kumtechei er kemiu el ngar er a Olbiil er a Kelulau. Ng locha ngar er ngii a bo a mo sebechek el kudmokl el medechii a Olbiil er a Kelulau me ng diak el uaisei kid a teletelel er chelechang. Ak di a dedu le kede omes er aika el meeting me a ngera el ngar er ngii el mong e mo kebii e mo ketou e. Oi a politics a uaisei, ng di ng kirel ngar er ngii a omengull me a klaibedanges el a chelsel a tekoi el dongetmokl. Ng diak kuk di bo domdasu a soad e lak domdasu er a retelendelokl. Me aika kid a bebil er a tekoi el kumes e kmo kom kongei me ak mong le ngak a kumdasu e ng ua ikel mla medung. Ngak e Salvador, kom tirka el teru el di el kmo ngeltengat me ak mengilt el mo er a Olbiil er a Kelulau. E a kumdasu e ngak a kot el mo kot el klou el chad el ngar er tia el Olbiil er a Kelulau. Me a kumerang el uasei sel bo kutebedii a tekingek me a bo kutebedii a ongtik e tirke el mo mengilt el mei el mekekerei el ngak el ngar er sei a diak loko el mo respect a tekoi el dolekoi, el dosaod. El obengterir a rubekul Belau me a president er kid. Me ak di kmal di mereng a sulir a rebek el chad er tia kid el techall el mo sebechek el mer tiang. E ngak a kemiu a medengei ikel rokui el tekoi el bla kdung, me ng diak soak el lmuut el mo repeat. A tekoi er a rua a delengchokl a uchul e ng meringel a dirrek el domes e ng meringel el doreng a udoud er a bank, me dirrek el meringel a dengki el mong. Me aike bla desaod me ng mo diak soak el lmuut el mo mesaod aike kid e saduel e ng kede mo nguu a klou el taem me a rechad a mo er a rengrir el orrenges er kid. Ak di bai di uasei a ngerchelel a Olbiil er a Kelulau. Me ak kmal lmuut el mo melekl a ngerchelel a chad el mo er a Olbiil er a Kelulau, ngerchelel a Olbiil er a Kelulau. A sel kot el klou el ngerchelel a Olbiil er a Kelulau el ngar er a constitution er kid a kirel osiik a udoud el mo er a kabelment er a Belau. Me ng diak el bo lak a udoud e kid a bo dolutk er a daitorio el uasei ngka el president a mekerang a beluu a dikea udoud er ngii, who's at fault, OEK at fault. Aikei a ngar er a constitution er kid. Dirrek el ngerchelel a Olbiil er a Kelulau el meklou el ngerchelel a kirel el omes a ikel meklou el contract. E approve el obengkel a lsekum a daitorio ng mle mei e te omes e mo approve. Approve a nomination er a president el mo er a meklou el board me a ikel meklou el chelechad me a ngii di el ngerang. Aikei a meklou el ngerchelel a Olbiil er a Kelulau. Ng diak de bong el kora di mo el uasei kede di mong el kemiu el teru el di, ng diak de bo er a di mo el uasei kede mo senator me kede kora mong el kora uasei ngak a senator me sei kumdasu, kumdasu Salvador e sel a ng kired el mo er tia el ureor el mo serious er ngii. Kede mo part er a solution e kired el mo omes el uasei kede mekerang e ngosuir a beluu er a Belau me tia el domes er ngii el terecherol el merael mei, kede mekerang a domes er ngii, e dolekiis er ngii el merael el obengterir el mer bab el mo uai a klengar er a rebek el chad. Dirrek el one er a kumes er ngii me a kora diak el ungil er a renguk tia el tekoi er a pension plan. I hope one of these days, e a rokui el chad er a Belau, mo er ngii a udoud er a Belau, sebeched el smiik a beches el udoud, me a rokui el ngelekel Belau a mo er tia el plan. Ng diak el uai chelechang el di tirke el ngar er a kabelment a mla er ngii, e kemiu el ngar er a private el ngalek a diak sebechir el mo mla er ngii er a ta er a taem. Kom di mo mla er a Social Security, e diak mo sel pension plan. Me ng kmal klou, klou el ngerachel. E se, e dirrek el sel dorael el mo er sel kmal barom er ngii, e ngerchelel a Olbiil er a Kelulau el osiik a udoud el mei, e mo osiik a rolel tia el tekoi, e ng mo materialize el mo er a rebek el chad el ngelekel Belau. Me ng ak bai melatk e saduel el uasei ngak a bai diak el soak el mengedecheduch el meketeket el uaisei le aika bla kdu er tiang. Ak di mla mer tiang e mesaod aika el terung me ngak a mla mo er a radio a dias el mo er a ngerel Belau di mesaod aika el osisiu el tekoi. Di me bai denguu tia el bo er a ker. Bai de open er ngii a lsekum di ungil er a rengum e de open er ngii el bo er a ker. Ube ngar er ngii a soam e mo, kam kuk mo ker er ngak e kusaod. Ak mla mo metitur el mengedecheduch le ng ak ikel bla kdung a di keikid. Ak melemolem el di melisiich a tekoi er a rua health me a education me a siukang me a ikel bla kdung me ak omdasu e kede medengei el rokui me kede bai ungil dekuk a se kede mekerang e. Ng uaisei candidate Skebong e betok a issue el mla medung e. Uaisei. Me a rechad er a beluu a dirrek el medengei aika el issue, e medengei el kmo ng diak el di el overnight e de solve aika el problem. Kmal meringel, meringel. Ng diak el sebechel, ng diak el sebechel. Ng ousbech er a kltarreng el ua ikel melekoi e ng sebechel mereched a ureor el mengetmokl. Ng di one el question el mla er ngii a chad el mle soal a kuker er ngii er kau me a lekora oker er kau el mla sei. Kau ng ngar er ngii a temem el sebechem el mo chemoit el mera el mui el congressman me a lechub e ke senator el 24 el sikang me a lechub e ng euid el klebesei er a ta el Sunday. Tia el chais a ker, kmal mesaul e. E Salvador, tia kmal ungil ker, kmal chemat er tirke el chad el uleker tirka el ker el mer kau e ke nguu meskak. A kot el uchul e ngak a ouchais er kemiu. Ngak a mla governor 16 el rak. E oumera el uasei a klegovernor a kuk meringel er a omsenator. Kuk meringel er a omngar er a olbiil. Le ko el tekau er tir, ng diak a cheliuem el omdasu er tirka el chedam. Me ngak a kmo mngilt el mo er a Olbiil er a Kelulau a kmo uaisei. Mo 7 days er a week, 24 hours el senator er a Belau. E bai most of the time a kumdasu e a bebil er a temek a moit el obengkel a president er a Republic. Me a cabinet er ngii el uasei kede mekerang e a beluu er a Belau a sebeched el nguu el orreched el develop er ngii el mo ungil, mo sebechel mo a rengeleked el mla tuobed a sebechir el lmuut el mei me a rengeleked el ngar er a skuul me a remangel a rua PCC el tuobed e ng sebechel ngar er ngii a ureor el bo loureor. Aika kid a, me ak di beches el ouchais el uasei ngak a bo kmo mengilt el mo senator, aika kid a bla kdung. Ak mo mui el senator. Ng diak kora di part-time job. Ak mo mui el senator. E aike el ngii di el taem el oleker er ngak a rechad e ak mo er aikei. Ak mo er aike el basio el ngar er ngii. Mesulang candidate. Se ng answer a question er kau? Oh, ng diak kmal bleketakl. Candidate, ng ngar er ngii a dirrek el ta er a question el tiang mo er a. O, sebeched el nguu el Lebo. E ngii a techellir el oker er ngak el ngar tia el ta ng diak kluut el mei le ng kmal betok a rechad me ng. Ulak a se bai di merekong e bo er a question answer e kid a mo diak a temel a. Okay, caller, kmal ungil el sils ngar er a air. Alii? Oi, ka bo. Ungil el sils. Kam kerir a number 6 el uasei ng oldubech er a minimum wage. Ng uasei ke oldubech er a minimum wage. A kumdasu e Sadoi ng diak a chad el diak loldubech er a minimum wage. O, ng di kired el mo omes er a omsengelel a beluu. Oi, e aika kid el bla kdung, a le ngerchelel a Olbiil er a Kelulau el osiik a udoud el mei er a obis, el mei er a Belau, me a National Treasury, me ng mo sebeched el rullii tia el minimum wage el mo er bab, el mo er aike el sorir tirka el caller. Kumdasu a ngak a di oldubech aike el tekoi er a kerruul me a tekoi er a rua minimum wage, aike el diak sebechel diak oldubech. Ak di oldubech, ng di ng kired el mesuub er ngii el mo ungil. Ng kmal mesulang el caller e candidate, le sei a ta er a question el mla er ngii a rechad el mle sorir a ki mo ker kak mo oldubech er sel minimum wage el gradual mo ngar er a $8 er a an hour. Ngak a bai ulekum ng mo er ngii a udoud el mo betok e ng lmuut el mo er bab er tilechang. Le klengar er a Belau me a siukang er a Belau a mla mo ruul el mo diak sebeched. Ngak a kaingeseu a sebechem kau, ng di ngak a, a le ngak a dirrek el ngak a retire me dirrek ngar er ngii a udoud el kulai a dirrek el mla mo meringel. Me ng kired el omkuk er tia el mer bab, me tirka me dirrek el sebechir el merael el mer bab. Sei kid a domes er ngii, minimum wage a must el kired el omes er ngii. Di ng kired el omes er a omsengelel a beluu. Candidates, ke bo ngar er ngii a rebebil er a rechad el kora mle raise a issue er tir er a tekoi er a siobai. Le ngar er ngii sel 4% el gross receipt tax el rokui el siobai er a Belau a harau er ngii. Sel taem e ng ua license er kau er a siobai e ke mo harau er ngii, a lsekum ke chad er a sers, me a chad er a chei, mo rurt a mekekerei el siobai el diak el bo lokim el telael er a ta el rak. Kau ng sebechem el mo suldii sel 4% me a lechub e ke mo change er ngii me a ikel siobai el kuk ngar er a okim e ng dart el telael el kluk a lolsiseb er ngii a mo diak el harau er sei kid el tax. Tel, sing, we're talking about gross revenue tax. O, sel 4% gross receipt. O. A kumdasu e Sadoi ng ua ikel dirrek ng kmal ungil, ng kired el mo omes er ngii el chelecha el mlo lekoi me a letok, tia el teletael er a Belau me a lolai a economy er a Belau a kired el omes a ua ika kid, e kired el mesmechokl el mo ungil. Me a ulak a se, ak mo er a Olbiil er a Kelulau, ak dirrek el mo omes er sei kid el PNC 40. E dirrek el omes er sei tiang mekerang le ng dirrek el, e le ak mo ngera el tekoi me ke mo, kede mera el mo mais aika el rokui. E ng betok er aika el stoang e Sadoi a kirel di close. Le ng diak sebechir el afford el pay er tiang. E a llach a ngar er ngii el kirir el follow er tiang, tia el 4%. Me ng melatk el se ak mo, kede mo er a Olbiil er a Kelulau, ke mo er ngii a omesuub el mo er tiang. Kede omes er ngii el uasei ng diak di el tiang. Dirrek el mo er ngii a tax break el mo er a ikel meklou el kombalii el me soiseb. Sebeched el mesterir a incentive el kmo tela el years e te kuk, me kede try el attract er tirka el rokui el mei. Ng di tia kid el mo saod er ngii el tax a kmal klou a belkul el kired el mo omes er ngii. Me ngak a kbo er a Olbiil er a Kelulau, knout er ngii e kulengit a sesei el bo kmerek a kmo mla er a copy er tia el speech er ngak er kemiu, le ikel kdu er tiang a bo start el omes a se kmo kera bo kuruul aika. Kemam sulang candidate, e ng ngar er ngii a bebil er a issue el kirir a rechad er a ngodech el beluu el oureor er a Belau, especially tirka kid el chad er a Bangladesh el mei el chad er a sers. E tirka sel mei el chad er a sers, e a doltirakl sel ngar er ngii el llach er chelechang, e a lsekum e te teru farmers, te assistant farmer er kau, e ke di pay er tir el ngar er a 130 some dollars er a month, el diak loltirakl er a tia el minimum wage. E ng di chelecha te betok er tirka el chad er a Bangladesh el mei, e te oureor e sel Sunday el olengull e tir a mo melai ikel siumeng el 25 dollars a day, e mo otirir el obengterir tirke el employer er tir. E ka medengei el kmo ng kmal kekerei a udoud el soiseb er aika el sers me a rua mesei e te dirk mlo er a start a chad er a Belau el omekeroul, e diak el klou el udoud a soiseb el sebechel el cover a ua tirka kid el chad el mo er bab a ududir. E merekong e te mo chemii, e te mo diak el, te mo melai aike kid el siumeng sel day off er tir, e eventually te mo ua lechetirir e mo diak lungil a performance er tir, e ngike el chad er a Belau a meringel er ngii a meleng er ngii el lmuut el mo er a belual. Me te mo start el kmo e rem nguu ngka el kom mo ousbech er ngii, le ng mo diak lodengei el kmo ng mekerang er ngii a mera er ngii a kmal soal lousbech er ngii, ng di tia rengul ngka el chad a mla mo diak el soal e ng medengei el kmo kbo sei. E ngar er ngii a over a lak el uid e ng over a 900 me a lechub e ng 1 million el fee el tirke el chad er a ngodech el beluu el me soiseb er a Belau a pay er ngii. El lolai er ngii a kabelment er a Belau er a bek el rak. Me a ongit el mer kau a kmo bo mngeltengat me bo msenator. Ng sebechem el omes er sei me sel bo el uaisei a chad, e ng sebechel a ua ta tirka el ngalek el nguu a chedal mei. E a lsekum ng mla mo ousemengoit er ngii e chemiis el mo melai aike kid el siumeng er a outside e ochotii ngka, ng sebechel di report er a labor me a lechub e ng report el mo er a ta er a obis er a government. E a government a mei aike el udoud el mei el ongir a ticket er ngii e odureklii. Le te oumera el kmo bo el uaisei tirka el chad a mo medakt e mo di loutingau er a rechad er a Belau. Le ng ta er a way el government a sebechel el mo help er ngike el chad er a Belau. Ngera uldesuem el kirel sei? Ng diak, kmal mesaul, kmal mesaul er tilechang, kmal mesaul er ngii, nguu tilechang el mei er tia el tokseu er chelechang, chelecha el tutau, ng mei er ngii a remechas el mesaod er tia kid el osisiu el issue. A ngelekir a mo tobed el mo meritekoak el mo lmuut el mla mo lekong smecher me dikea el sebechel el mo oureor el mo soal merael. E dirkak bo el 3 months el obengkel ngka el mechas. Me ng cost a llach er ngka el mechas. E le a kumes er tilechang, e tilechang a dirrek el labor law issue. Dirrek el kired el mo omes er ngii. Ng di ngak a oumerang e Sadur a se tirka a sel lemei, ngau ka ng diak, ng kuk a kirel round trip ticket a ngar er ngii el obang. Ng diak sel mei el di diak a round trip ticket er tir. Ngike el employer a kirel pay er a round trip ticket. A melai er a round trip ticket. Ng di el a tirka a oumesingd er tir a mei er a chad er a Belau a kmo ng diak, ng ngerechelek el nguu a ticket er ngak el mei, nguu a ticket er ngak el merael. Ng di sel lemei, e te mo mei aike el ududir sel one way el going back. Uaisei. Le te medengei el kmo llach a bo lemekngit, e ngike el employer el chad er a Belau a kirel take care. E le a tilechang, oi, kmal mesaul. E le a tilechang sel domes er ngii, e le ng kired el omes er ngii a other side er tia el issue. Ng kired el nguu sel ticket er tir, sel lemei, e ngike el mle pay er a ticket el mei a must el, a government a kirel retain er sel help er a ticket. Me sel bo el uaisei, what we do, just send him out er a country. Ng diak debong e dirk debo el mes, ng diak a udoud, a government, e le a kumes e ng ngar er ngii a problem. A labor a kuk nguu, e oba el merek el orael el osiik er kau. A ngka sebechel el oureor e kau mengedecheduch el olengil. E at the end er a day, at the end er a day, e ngka el chad a di merekong el permanent el ngar er a Belau. Mla tomall a betok el llechul Belau. Te mle llechul a immigration, te mle llechul a labor. E kid a di oumechad er kid el bek el chad. Me aike el meklou el issue el kired el mo omes. Tia el Labor Act a kired el mo omes er ngii el dirrek. Ng uaisei, candidate, te betok el chad a omes er tia el kmal beot el mondai. Ng diak el meringel. Di omes e ng ua kmal beot, di ua rechad el mo dengchokl, e a chad a duch, e mo medengelii a problem e solve er ngii. Ng diak el kngtil a employer, me a diak el kngtil a government. Ng tia el existing el llach a sei kid a. Me ng di me a rechad el ngar er ngii a temel el mo dengchokl. Ng diak el di el chimo el Bangladesh, se a de create er a Ministry of Labor. Ng uaisei. Kede chebuul. Sebechir el di mo dmak e rullii. Omes me a kmal beot, e ka di ngar er a regulation me ng sebeched el di kudmokl. Ka me di kngou a uldesuem er tia el ngar er ngii a buik er Belau el oureor er a ta er a construction company er a beluu er a Guam, e mle er Belau. Osiik er a re20 el chad el mo oureor el finishing carpenter, $13.56 er a hour. Ng dirrek el osiik er a re15 el chad el mo cement mason, el $12.89 an hour. Ng dirrek el osiik er a re15 el chad el mo steelman, el 12.56 an hour. Me a re15 el chad el di mo helper e labor er a construction work, $9 an hour. Ka me kuk uldesuem el kirel sei. Kede metik er tir. Kmal mesaul e Salvador, e le sel debo er tir a kid e tir a. Kumdasu e ng locha se er a 8 el oike, ki merurt er sei kid a. Ak milekoi er tir a 8 el tekoi el mo saod er ngii er chelechang. Ak tir mla er ngii a ta el taem ak ngar er a radio me sei ng ungil, ng di betok a rechad el kuk mlo betok er ngii, e sei diak el sebechel. Ak mle propose er aika el uase ng ungil a skuul a bo el, education a bo lomes er ngii me a ngalek a sebechel di mei er a, me soiseb er a 9 grade er a high school, e kede mesang el nguu a 10 grade, e mesa grade er ngii, e mo medengei el uase ngkang a sebechel el melemolem me a lechub e ng diak. Me kede nguu el uase ng di bo losuub er a English me a mad, dosiik er ngii a English me a mad me lak el mecheblad el sebechel smodii, e merekong sel rest er a hours er ngii er a skuul, el start el mesuub a tekoi er a kldaiksang me a ngii di ngerang. Me at the end er a day el tobed er a 12, e ng mla mo 3 years or 4 years el losuub er a chimo el blocks, uase ng ua ngera domob a blocks. Me ng sebechel tia kid el dosaod er ngii er chelechang. E lak a mesang. A kede osiik er a rechad e diak a rechad. A rebekel Belau a diak. Me ng who's at fault, kid el bek el chad a at fault. O, e le ng, a kumdasu e Salvador e ng tia kid el kusaod er ngii a ongeteruich el government er Belau a kirel mo dengchokl e omes. Kede ngmai a rokui el differences er kid el mo mechei. E omes el uase tia kede mekerang e help er tirka el rokui el chad er a chelsel. Mo sebechel a ngalek el tobed er a skuul, a tobed er a skuul e ng sebechel toetii a blil. Sebechel ngar er a eou a odimel. E le tirka el biked a tobed e ng diak. Ka mo mesa ikel meklungel a udoud er a Guam. Ngak a ngar er ngii a ruchelek el ngelekel a ngelekam el di ngar er a Guam el kmal blak a rengrir el oureor el le ng te uase ng kmal ungil a udoud er a Guam. Ng di dirrek el meringel a delengchokl er a Guam. Le lak moureor e ng diak mo obengur. Ng di ka mesa tir a lmosaod er ngii el ochur, kede mekerang er ngii, kede mla er a rechad er a Philippines. Ia, ngar er a rebekel Belau. Ticket er a skoki me a housing a provide er ngii. Ka mesa sei. Me a ungil offer. That's a 100% ungil offer. Ng di kede mekerang. Ka me dekak er ker el bek el chad, kede mekerang. Kid el leaders er Belau. Ka hale dongil mo end er a week e kmo ng ngar er ngii a rebuik, ngar er ngii a rechad el kongei el mo. I hope ng ngar er ngii a ngau kai. Tumii e kele lak. Le obengterir aika el construction, obera. Aika el construction er Belau, ng diak a rebuik er Belau el oureor. Te di rechad er a Philippines. El alta me te chad er a Bangladesh a dirrek el helper. Diak a buik er Belau. Te mle farmer e el chad er a construction. El chad a kuk di mengit er a blocks er a construction, le ng diak a. Te bai qualify el mo er aika el deruchall er a Guam. Uaisei, kumdasu te qualify. Candidate, kbo ng ngar er ngii a economist el mle mengedecheduch er a symposium, ngka professor er a ta er a university er a Florida, oureor er a Siabal el mo er a Merikel, el kora olsiseb a investment er a Siabal er a chelsel a beluu er a Merikel. Mla er ngii a economic symposium er a 2007 and 8, er a Belau a mle ta er a speaker. Mla er ngii a techellam el meet er ngii e ng uluuchais el kmo ng mo er ngii a ng klou a relocation er a military er a Merikel el mo er a Guam. Me ng melekoi el kmo se ng okiu tia el Compact er a Free Association. E merekong e ng sebechel Belau el mengedecheduch er a Merikel e te establish a kombalii er a construction er tir er a Guam. Me ng mo sebechir el melai aikakid el Ng kekerei el construction work er a military. Me ng diak el di el belolai er a rechad er Belau el mo oureor. Ng dirrek el mo er ngii a klou el udoud el sebechel el uchul e me soiseb er Belau. Dirrek el mle ta er a longedecheduch er ngii a kmo el uasei a ta er a kot el klou el uchul e ng ngmasech a cheral a klalo er a chelsel a beluu er Belau a shipping cost. Uaisei. E ng ouchais el kmo ng mla mes a llechul a shipping industry er a beluu er a Merikel. E a Congress er a beluu er a Merikel a ikel bla lekengei el llechul a shipping er a beluu er a Merikel a ua el di el protect er a chelsel a beluu er a Merikel, ng di ng dimlak el consider er aika el beluu er a Micronesia. E kirel ngerechelel a beluu er a Merikel er a under a compact el olengeseu er kid el develop el mo sebechel di kid. Me ng ulemdasu el kmo el uasei sel bo er ngii a renegotiation, e ng sebechel ta er a issue el government er Belau a nguu el loia er a bebul a tebel er a cheldecheduch me ng mo sebechir el consider er tia kid el shipping regulation er a beluu er a Merikel, me ng mo sebechel telkib el ungil el mei er a rechad er Belau, le sei kid a ta er a uchul e a cost a kmal mo er bab a cheral a klalo e kid a ultuil er a import. Me a kmo me ng ngera el tekoi me ke mo ngeltengat me ke mo soiseb er tia el Olbiil er a Kelulau, e dirrek el bo momes aika kid el issue. Uaisei, ak mo ngeltengat me ak mo mengilt el mong e ng kede locha mo omes a ilecha el obengterir a, obengkel a mo president me aika el omes, tia el kmal klou a belkul el tekoi el kired el mo omes er ngii. Ng diak lekora di kekerei el, a ilecha el nolekoi a mera, kmal meringel a cheral a klalo e ng meringel a shipping. Aika el meringel, aika el shipment el mei me ng cost a, ng diak el kmal cost a meringel a cheral a lluch me a ngerang me a diak el, tia kid el, ng diak dengar sei kid el, le ika me ng kired el omes er ngii el uasei mekerang a debong e kirel kuk ngar er ngii a rechad el expert el ngosukid el kirel tiang. Dolengit a ngeso e ng locha mo sebechel el mo er ngii. Mo klou a belkul el tekoi me ng kired el mo omes. Tia kid a chimo er a issue e candidate el ungil mconsider er ngii er a relocation er aika el teblo el meklou el kombalii er a cheluch el ngar er a Ngemelachel er a IPNE me a Tele Blue Bay. Le chelechang a kede kora mla develop er Oreor el mo tourism industry. E mle one time, ngak a mle one time ak mla er a Koror State Public Land Authority, tia ki milengedecheduch er a Frank Kyota er a IPNE, sei kid a mle sel, e te kongei el relocate el mo er a Imeliik. A lsekum kede, a government a ngosuterir me ng mo sebechir el ousbech a ikel tank er a cheluch el ngar er a tia el dengkibu er a Imeliik el ng mlo uasei ng mla ngar er ngii a lak el within six and eight el tank, e a bebil er ngii a di empty. E me ng dirrek el ta er a lulekoi er ngii a kmo kelel bai sebechiu el melekoi er a sel ta er a kombalii bo ldak, le ng beot a loruul er sel toachel el mo meteu e dmolech el sebechel a diall el soiseb, el kmo ng kmal beot er tir a rullii el mo sei. Me sel ta er a issue el ungil bo momes er ngii, le ng dirrek el sebechel el mo er eou a cost er a cheluch, le te di ngar sel nguu el otungii er a chelsel a tank er a PPUC, le PPUC ta er a kot el klou el cheluch a lomechar er ngii er aika el kombalii. Ng uaisei. E le tia sel kora bring er tia, ng di tia, kumdasu e Salvador a ngar er ngii a kora remember a, at one time e ng mla er ngii a omesuub el mla er tiang. E mle recommend el uasei, aikang a kirel meluk er a Ngemelachel, le a Ngemelachel a di mla mo er ngii a hotel. E a once el lobu a tia el, a kmo ng kmard a ngau er a accident el mo er ngii er a Mobil. Let's talk about Mobil. E ng remiid sei kid el bita er a Mobil, e ngar sei mo remiid a Samasang. Le ng ngar er ngii a sel kombalii er ngii a tia el iker a LP Kias a dirrek el sebechel ikang e a lobu sei a Ngemelachel a sebechel di remiid el ng tutia sel. Me ng mla er ngii a, kumdasu e ng mla er ngii a omesuub e ng mla er ngii a recommendation el ua ilecha el molekoi el uasei, ng locha mla mo taem el beluu er a Belau a kirel el omes aikang el mo bedul a Babeldaob. A Babeldaob a kmal klou a ngerang, me a klou a chetemel. E klou a toachel er ngii sebechel di mera el mei el tmuu el mei. Me ikang e sebeched el rullii, le ng diak el tekoi, diak sebechel el meruul. Tia el medal a bdelul a ngerang me ng sebeched el rullii el mo. Oikang me ng sebechel el me tmuu a diall el mei, e unload a cheluch, e mekerang e merael e kid a. Ng di ng, kumdasu e Sado, ng bebil er a tekoi el kmal kired, el mera el kired el mo serious el omes. Diak dokoa di mei me di dosaod el ua ikau me ngak er chelechang el kua di mesaod e chemoit e diak do. Ng meklou el tekoi me ng kmal mesaul er tir el kid e. I hope a rechad a orrenges me a rebek el leaders me a rebek el remurt er a Olbiil er a Kelulau me te orrenges aika el tekoi el dosaod el problem. Me a leko ngera el tekoi me te mo mengilt el mong e sel denguu el mei er a ulaol e ng mo sebechir el medengei el kmo se tia mera el kirel kedmekill e le ng kede mesaod a klengar me er a beluu me a rechad el dirrek el mo metemall a lsekum ng mo er ngii a accident er aikang. Me ke mera el mesaul er tia kid el kuk mle bring er ngii me kede kuk mla mo touch er ngii. E mo er a kmal klou a belkul el issue el kirel a beluu er a Belau. Candidate Skebong, ngar er ngii a tela di one el last el kora question er ngak, ng comment er ngak el kirem e dirrek el mla uldesuem el kirel. El altaem e kmal klou a mondai me a lechub e te ngar er ngii a rebebil er a leaders er kid el disagree me a lechub e te omes er a urerel a Palau Election Commission el diak lungil. El kirel a absentee ballot me a teletelel a lehandle er tia el sengkio. El altaem e a lsekum ke mo off island e merael el mo, ng kirem el soam el mo sengkio, e ke mo er a obis er a Election Commission e mo sengkio. Ng di sel obong e te betok a rechad el ngar er a chelsel e ng di ngar er ngii a chimo el tebel el bla lerellii el corner el obong e ng diak a rechad el meskak e sengkio. E sel ng dirkak bo er a Guam, ng di kurrenges e tirke el ngar er a Guam, sel bo el sengkio e te mo er a ta er a blai e merekong e ngar er ngii a notary public. E ngike el chad a ngar er ngii a corner el bo er ngii e sengkio. E merekong e te help er ngii el mei er seikid el ballot er ngii el mei. E sel domes er ngii e ng diak a llechul a sengkio el metemall. Me sel kumes aika el mondai el bla lureis sel mo er a obis er a Election Commission, ng dirkak a chad el complain el kmo a sel secrecy er a ballot er ngii a ua el miltemall, me a lechub e ng mla er ngii a chad el milsang e ngii a mle chetil. Ngera kora uldesuem el kirel tia el obis er a Election Commission el sel domes aike el llach, e sel ngar er ngii a sengkio e ng sebechem el campaign el up to 500 feet er sel box er a ballot. E sebechel e diak a polling place me sel omenguu a absentee ballot el odureklii. E a chad el ngar er a ikrel Belau el nguu a ballot er ngii a sebechel tmuu er a chelsel a olelubech, tmuu er a bensio, ngar er a bebul a mlai er a parking lot, sebechel ngar er a hotel e sengkio. E ng di ngiltang a medengelii sel ballot er ngii el kmo ng mle sengkio er tang. Le ng diak a llechud el kirel sei. Ng di te locha betok el chad a locha diak loumera sel teletael. Ng di chad el mle sengkio a locha di ngii kid a sebechel el complain. Ng di rengodech el chad a dirkak a evidence el me tuobed el kmo ng uaisei. Aika kid a actual el tekoi el dilubech. Ngera kora uldesuem el kirel tia el llechul a sengkio er chelechang? O, sebeched el nguu a caller e. Me ka mo nguu a caller e, bo lemerek e dosaod er tia. Okay. Me a ungil sueleb e caller, ngar er a air. Alii? Oi, ka bo, ka mo mengedecheduch. O, ia, diak, ak kmal di congratulate er ngii el rubak, e kmal olengit er a rechad, a kumdasu e ng mo taem el donguu a ngii el rubak el mo klou el chad, e kmal, a kumes er a visionary el ngar er ngii, kmal ungil osengel er a future Belau, me ak kmal di otengii e urge er a remekekerei el chad el ua ngak el msa mo dmak el rokui e sengkio er ngii. Sulang. Me mesaul ngike el caller, mesaul er a comment er ngii. Soad e ngak a kora rrau er tia el election, tia ng ngar er ngii a telemall el tekoi er a election commission me kede mocha ngemuul el chimo el beluu. Tia el aika el mondai el domes aika a diak el uaisei kid el absentee ballot. Aika diak el beches el mondai el dilubech er a elii. Aika el mondai a kmal way back er a 1992. Se a kot el mo governor e ng uaisei, me ng di diak a telemall. Me ng kora mechas a renguk a kora kmal mocha ngemuul el chimo el beluu el uaisei. Bai kora uase, ulekmo ng ngera el tekoi me ng, me kora, me kumes er a, me dmu er a, olek er a candidate Arnold e ng uase, ng mla mo meringel tia el sengkio me ak mo kede bai oureng el uase, uleku tirke el bebil er kid me sel bo el every 4 years e ng kuk ta el lemei me kede kasoes e te sengkio er Belau a merael e. O, me ng diak el, ng di tia el tekoi el molekoi er ngii a tekoi er a election a kmal diak soak el mo touch er ngii, le ng diak kisa problem er ngii. Kora kmal di meketeketang el tekoi e diak el sebechel a kabelment el sel kora mo iker ngii le ng diak a telemall er a llach. Me a esim dirrek el kuk me diak, me a ulemes e dirrek a rengud. Tiang ngar er ngii a kmal telemall. Ng oukai, ng di sel kumtab e Ng locha dimlak a rechad el kmal expect el kmo ng uaisei a Tommy me a Obtois el sengkio el kmal mo cheroid er a Surangel. Le sel domes e a ultelechakl a mo er a Election Commission e ng di otichir a mo er a president. Oi. Ng kora deliberate el kmo tiang mekerang e metemall el sengkio. Ng kuk di opinion er ngak el omdasu el uaisei e le. Ka me dungka el kolem er a air. Ka bo kolem er a air. Ia, ungil osong e. Ngilai el week a mera el ungil lebong e ng medengei a tekoi e mdu er a ureor, tilak kmal mera el tekoi. Me ng di soak el kuk mo meketeketang, me se alii a rechad er a Olbiil a diak di dengchokl el di oltobed a udoud el mo er a president me a se ng ngar er ngii a directors, me a ministers, me a president el oungerachel er aika el department er a government. Me ng tir a omes a ureor, e merekong e send a request er tir el mo er a Senate, er a Olbiil e tir a oltobed a udoud el mo er tir. Diak el dula se a senators, a rechad er a Olbiil, ng kirir el olsiik a udoud el oltobed. Ia, by request er a president me a, e le ng ngar er ngii a ministers me a directors el oldururt aika el department er kid er a government er kid. Ng di ngilai a kudengelii experience er ngii er a governor, a ngar er a mong, e kemiu a rechad er a Olbiil. Kmal ungil a lebong. Ngilai a mla nguu a sengkio, ngak a di soak el kora meketeketang se kmo se alii. Diak dokora di oltelechakl er a bita er a rechad er a Olbiil. Kirir el osiik a udoud. E a skel a udoud a mera el ready. Di by request er a executive branch el mo, me se tia kid a role el otobed a udoud el mei. Kmal mesaul. Ei, kmal mesaul, ngike el caller. Kal mei. O, kom mei e de mla lose ngike el caller. Caller, ng sebechem el call er a 488-5350. Me ng mla er ngii a soal e kede mla lose er ngii. O, ng mla er ngii a ngike el ta er a caller el mla er a air. Ka me dung a uldesuem el kirel tia el obis er a. O, ka me dung ngka el caller e. Kal bong. Ke caller, ke ngar er a air. Oi, Saboi. Oi, ka bong. Oi, ak soak el doker er ngii el candidate er ngak el uaseng. Ngii el ta er a mo senator e mer tia a cell phone number er ngii, me a lechub e ng sel di open er ngii el ua bek el chad. Sulang. Mesaul e brother, tia ng diak di el open me di mo dengelii er a Belau el rokui. Kmal mesaul a kumdasu e tilechang a diak sebeched el mo meruul er ngii el tekoi. Ngera me ke leader se omart er kau. Lsekum ng soam el omart er kau, bai lak bo mdum er a, bai lak bo er a buai. Om ngar er a buai e ke mo, ke obem ngangerachel el uaisei e ke chederederlel a buai dirrek. Ng buai e ng blim kung. Kmal mesaul. Ka me, ko a dimlak denguu sel uldesuem el kirel sel obis er a Election Commission e. O. E diak, kuk a dilu, kuk a dilu, o, kuk a diak kisa telemall me. O. Ngera ngodech el uldesuek el ki. Ele, denguu ngka el caller. Ke ngar er a air e caller? E ta sils e Salvador. Oi, me a ungil telial sils. A uchul e ngike el chad a uleker el uasei, sel bo er a Olbiil e ke open a cell phone er kau, tia kid a teletelel. Tirka sel bo el dengai a kingellir er a Olbiil, e te kau dengua se mo kodir tiang, on, mo bechil tiang, me a uchul e ng diak el menga aika el metib er a llach. Ngike kid a kora mle kora tia kid el dengua. Me a mesulang Salvador. Ng diak a kora lmuut el soam el melekoi candidate. Ng diak, ak di soak el kmal di nguu tia el techall e Salvador, kom tirka el teru el dil e di ouchais er a rebek el chad el ngar er a Ngcheangel el mo lmuut er aike el beluu er a Southwest Island el uase ng kmal diak a temek, e diak a sebechek el eko dum a rekebelumiu. E ng di kemiu tia el orrenges er ngak el ngar er aika el di mesaod aika el tekoi el di osisiu el di kusaod er a bek el sils. Me ak di olengit el uase me lak bo lemekngit a rengmiu a lsekum di ngak kdum er a rekeblimiu. O, e le ngak a lak ki ko kdum, ngak a di bebil er kemiu e di ousbech er kemiu. Kid a kousisbech el mo lemei. Me ak di olengit el uase me moutekangel kemiu el orrenges er chelechang, kuk mo sbesubed er a rebek el chad me a rengelekiu. Bo sebechiu el meskak a di chimo el sengkio er kemiu. E kora ikel tacher me a chelechang ungil e kina mo 13, me a ikel 12, bo er a ikel soam er ngii. Di ngak a di olengit el uase beskak a chimo el sengkio er kemiu el rokui el chad er a Belau el mo sengkio el ngar er a Ngcheangel el mo lmuut er a a Beliliou me a Ngeaur me a ikel Southwest Island, a Hatohobei me a Sonsorol. Le kusbech er kemiu, sel slogan er ngak a uasei, a rechad er a beluu me a Belau a ousbech er kau, sei kid a tekoi el mei er kau el chad el mo sengkio. Te ousbech er kau el mo sengkio el mo melilt er a rechad el mo er tia el kabelment, el mo sebechir el kudmokl aika el betok el mondai me a ureor el kid a milsaod, e di mesaod, el di mesaod, e diak el mesmechokl. Me ak mo, kom kongei me ak bong alta ak mo omtetermokl e ng di ng kirek el mo osiik a rolel e ng mesmechokl aika el betok el mondai el dosaod er chelecha el taem. Ng di kureng el uasei uleku tirke el chad el bo molilt er tir el mei er a Olbiil, me ng mo sebecham el kaiuerenges. E kmak el dirrek el obengkel a president me a vice president er a beluu me a rubekul Belau, kmak el oureor el kuk me kuk tengetechii a Olbiil er a Kelulau el kuk mo ngodech a teletelel. Ua ikel, e le ng ua mekngit a renguk el tutau te kmo er ngak el uasei, ak mla mesa sel show er a 1992, 94 er a OEK er a lekong mle meeting el ngar er ngii el ua former speaker Ignacio me a rua Santos a mla er ngii. Dirkak kisang. Ak mo ulekum kom omsang, kmal delodaod a teletelir tirke el chad el ngar er a Olbiil er a Kelulau. Me ak mo, e le kede mo melasem aika kid, a ulak me sei, me kulengit er a kemiu el bek el chad me beskak a chimo el sengkio. A number er kid er a ballot a number 6. E lak el mekngit a rengmiu el lsekum dirkak ki kuk tum er a rekeblimiu le kemiu a di medengei, mla ta el ngar tia el uasei ak kmal meruul e kom ngesang er kemiu er a rekeblimiu, me a blimiu. Le kmedengei el uasei kom mechesang me sel deko dedu me ng ua de kora olibesong el mle ko el oulii a lii e kemiu a mechesang el meruul a keliu me a rengelekiu me ng diak a sebeched el, me a uchul me ak uasei ak kmal meruul e melengmes er kemiu me ng diak a sebechek el ekong. Ak di olengit a sengkio er kemiu. Me mbeskak a chimo el sengkio e mesa el uasei ng ua ngera. Kumdasu e Salvador, kemiu me tirka el teru el dil, ngak a kbo er a Olbiil er a Kelulau, ng locha bai kmal mo, ko bai kmal mo semeriar el omes er ngak. Le kblechoel di take action, ak blechoel di oureng er a se, ulekum sebechek el mo member er a rokui el committee er a Olbiil, me ak di ngar er a ikel rokui el discussion. Le sei a kmal kureng er ngii el se, ulekum sebechek. Tekoi er a iosang me a tengidil el tekoi me a. Le ngak a semeriar el osiik a rolel Belau e, a Belau er a klukuk a mo ungil. Kmal semeriar sei kid el tekoi, ng mekerang me sel ta er a klebesei e dorael e a rechad a uasei, a leko tirke kid el leaders a kuk mla er sei kid el taem e ng kuk sebechel el ua ngerang. Me kid a kmal di tekingek e kmal di olengit er a rebek el chad er a ngeso. Se me beskak a chimo el sengkio er kemiu. A dedu el ongalek e mkaudestar a beskak a chimo el sengkio er kemiu el ongalek. E kora ikel ta er a teblo a sengkio kuk mo mei el mo er a rebebil er kemam. E kemam a 24 e di 13 a Ngiul me ak kmal di nguu el mer tiang e kmal di uasei, nguu el meskemiu me di kemiu el decide el uasei, ngak a kmong me a lechub e ng diak. E ngak a ng mo diak a bo el tekoi e sadol kudengei el uasei ngera kmong, le ng ak mla mer tiang e kmo ikel kulekoi, e mla merael a beluu el kmo ikel kulekoi, e oumera el uasei a rechad a di medengelkak, le ngak sel bebil ak ngar er ngii sel nickname er ngak el Action Man el. Sel bebil er a taem e ng ak tirke el aggressive sel kbo er a issue, e bo el kora a problem el kudengei el kmo se tia kid e tir el ousekool er ngii er a teliang e ng bebil er a taem e ke medengei. Sel kede ngar er aika el cheldecheduch er a rua Maiong a bebil a kbo di mo lenguu tia el okiung el hal bo mchelalak e diak el. Ng ua kora oungeroel e ng di ngak a soak a system a bo lungil. Soak a tekoi el doruul er ngii el mesmechokl el mo tabesul el mo er a rokui el tekoi. Ak di kmal di mereng a suliu e kam ngua sumari a ker. Last el caller. Okay, caller, ke ngar er a air. Oi, alii, me a ungil el sils er a eko el kemiu el teru el rubak. Ngak a mla, ngak a kiei er a outside er a Belau, ngar er a Belau er chelechang. Me ak mla sengkio el Ngirarubak, le dirrek el oumera el uase alta beches el chad el mong, beches el uldasu a lotobed, e mo meruul a mera el urerel a Olbiil el ngosuterir a rechad er a Belau el rokui. Ngar er a ikrel me a chelsel Belau. E a kot el kerik el mo er ngii el, e Sadom, kerik el uase kau, ke mla ruasm a boket er kau el diak a chemars er a boket er kau me a tia el bilas. Se ng kora ngera el tekoi el chemars a boket er kau. Kid a boket er kid e ng diak di el rasm el chars. Oi. Ng diak kudengei el kmo se ngerang me saod er ngii, ngke kam kora sodii, se saod el kmo se ngerang kora mle er ngii e sodii. Oi, le a, mino se kede mong el mo betok a ududed. Tia dirrek el pass a question, a ongerung a, se domes a ikal session er a tirkal ngar er a Olbiil er chelechang, especially Senate, e ng mo diak el soad el orrenges a tekoi el losaod. Ng diak losaod a kirel a beluu e di ua se a llach a mekngit e le ng milekera me kerang a dolmdes e ng diak a telemall a llach. Me mdosiik a rolel tia el beluu e bo lungil er a rekid me a rengeleked el merael mei el tir a mo ngerachel er tia el beluu el diak el kid er chelechang a ngar tiang me deruul a ungil llach. Me sel lorael mei el bo ledeua a rengrir el kuk me kemam a ngar er ngii a rulemtechei er kemam el ngar tia el beluu el mera el chad el dilu aika el kiang. Me sulang. Me ng mesaul e brother, tia el mla ungil, tia el kora comment er kau e kora aika me ak tia el kmal di mereng a sulem er a tia el, ika kumdasu e ng, ak mo er a Olbiil er a Kelulau, kumdasu e ng mo mengedecheduch er tirke el 13 el ngar er a Senate me ng kuk mo rullii el kuk bo telkib el kora ngodech a teletelel a lsekum kom mera el uaseng kora mla mo diak lungil, I hope e ng ak bengensechek el mo teloi er tir e ki rullii el kuk mo er sel lungil dirrek el mo ungil el osengem er ngii el mer kemam, omlatk el mer kemam. Kmal mesaul er tia el mle ungil tekoi. Me mesulang e Koler e candidate, ng locha sebechem el mo osmerei tia kora milengesimer e te lmuut el call me sebechem e di mo mesumer a kung e bo dongesimer. Ng diak, ak kmal di nguu tia el techall, kede kmal, kom kmal mesaul kau me tirka el teru el dil e ua ikel bla kdung, ngak a number er kid er a ballot a number 6. Oi, me ak ulengit a sengkio er kemiu el bek el chad er Belau el mo melai a chimomiu er a ongeru el ureor, sel bo er a ballot, ak ulengit a sel bo er sel ikera Senate e lak mobes er sel number 6. Sa beskak a one el sengkio er kemiu a ikel ta er a teblong mo rous el mo er somiu. Lak kuk di mengiltitir a reteru ng tedei me chitak. Ak kmal olengit a se beskak a techall. Ka beskak a techall e kbong, ngak a dirkak a ta ngar er a Olbiil. El a tia ongedei el taem er ngak el bar semeriar el mo er a Olbiil er a Kelulau. Le sel kumes e sa doi ak medengei a se ngak a kbong a ngar er ngii a krellii. I see. Diak sebechel, diak a krellii. Di sel kumes e ng kmal chad er Belau a di mengoit er ngak, me ng diak kudengei me se kemiu kom medakt er ngak, e ngak el kora action man, a lechub e kom ngar er a uchul me ng kora di diak sebechek el mo. Me ng diak a me ta el beskak a techall e kbong. Tirka el 29 el kim dak el remurt er chelechang, tirka a betok er tir a di mla ngar er a Olbiil er a Kelulau. Almost e ng more than ng half er tir a mla ngar er a Olbiil er a Kelulau. O, e ngak a dirkak a ta el kbong. Di ksemeriar me tia ongedei el taem er ngak el mong. Me ak kmal olengit a se me beskak a one sengkio, beskak a support er kemiu el rokui el chad er Belau el me sengkio er a. E ngak a kbong ak mo ua ikel bla kdung, ak mo mui el olengeseu er ngike el mo president er Belau, me a vice president, me tirke el mo ministers, me ak mo part er tia el government. Ng diak bo el kora di, ngak a chad er a Olbiil. Ng ngar er ngii a tendency er kid e sa doi el sel ikau, sel diak, diak, ngar er a chelel se, ngak a chad er a Olbiil, diak kusaod a ilak. Se kumdasu e ng diak sebechek el, se diak sebechel ngar er ngak el, se kmal cheroid er ngak el tekoi. Ngak a kbong ak mo part er tia el government. E part er a omengedecheduch a solution er a ikel rokui el tekoi, me kom mera el uase a president el mo mengilt a dirrek el diak lokol mo ousbech er ngak er a betok el tekoi el mo meringel el kirel a beluu er a Belau. Le a kot e ng klou a experience er ngak er a rebek el chad el kirel a beluu er a Belau le. Me ak di kmal di mereng a suliu, e sola e ulebongel e ak di nguu tia el techall e kmal di mo obengkel a mechas er ngak er a Karol, e kmal di mereng a suliu a rebek el chad. El tir a mlei, e sa doi kom kmal mlo mesaul er sel mle kemeldilel a Bodo. Ngka el Jason Bodo Banks Kebong, kom kmal mlo mesaul el mei. Mlo sebeched el kmak, e ngodechii ngike el buik el ng kuk mlo temel a rubak el melai er ngii me ng diak a cheldechullel me ng mirrael. Ng di dimlak a ngera el metemall. Ng merael e kid a bai okes a usekered el bek el chad e kmak el oureor el kirel a beluu er a Belau. Me ak di mei er sei kid e kom kmal mesaul, kom kmal mesaul er tia el techall e Salvador.